Karbiricho aphan Wilson tisu kurupo pran amon sin pen DMC along keso kelangdam. Nijang Karbianglong district headquarter ke parlo tirim arong along men's football tournament kibipon. Fuluni Youth Development Committee atom pen fuluni ahitia along dasbin mate bona khangra keron pon. Karbianglong adang pi aricho Richo Ramsing Ronghang alang leki super pikpen ajok DMC along nonamat kisu celang pon bomlang nonamat kisu abang pangthek pon thek thelang pusi chini pon Karbianglong adang pi doan karbia tum aphan srame ilitum kaching hon karbi richo aphan kisu kapa meji aphan ahir jume hang pilonang lapen Karbianglong arat ki doan cerap tun ik sinang pusi kurupo prana munsin Wilson tisu pen kisu kelang Kipale dam ahut karbi solang do arar phan pachini mate chuning pon manja pen salong ketok bi report Karbi Daily News ilitum kaching hon nai la Karbianglong long ri hini aphan kaching hon nai ilitum man ke the nai akarbi richu kisu thek tik apokar lu asapu aphek along awi jedu mate amek dukok ko somsi doktor tum pan thek pot ma pelaso akiso kaprek tambe no mat thegu ilang se tambe ICU long si pikok lo la si kaching hon akarbi arat doan ili tumari chu aphan ili tum jakong pen bidi pen hirjume pen ili tum cherap chitu dunang kusi nili kaduk kabe aphat nang tu aphat rihong ni pen nili pranamun sin long akurupo ahin pen nang chuning rig lo Peni Nijang Karbianglong tirkim patu aklamalong karletang Lahore Sing terang lapen karletang basa piti supia tum amen pen men's football tournament kicingsi angdeng kibipon bangsa mayalong alhis arpo Ram Sing terang lapen Lahore Sing kro vice chairman Hamren municipal board atum chitong dun pen bangsu ke patu mesen pen pajut pon pini kicingsi arni Hamren police Football Club lapen Mix 11 Football Club atum si patupon bang solong Hamren Police Football Club atum kangtang muchot mate kethek muchot ajok Mix 11 Football Club atum aphan golf ho thapsi chepai pon Hamren pen Pitjaram le report Karbi Daily News Ningkan kethom aphan non ningkan ini puthot patupon thuna la asi nilitum kacisi kecedang pon abangge lapon cot kailo ko kaprek steminitum kapathu pon thuye phan matha pon bo nonamat nili karjilong teng bangge pinian ke yoin tangge tim kep an join adlo lapan ko kaprek um ke yoin thuji putar jilong ta thula jasemet bedak tirkim youth organization pu amang kapathek pon pen pini labang sonle la son sinlitum thek pon long lo tirkim long kapathu abang papidun pik kedam tang hut sitame pinia bangge tirkim ben on siat tame lang metalong pathu dam ben atum chipe haidun lasi isi bangge labangso tirkim masor pen cerabrin pen dak organize pon tirkim yot tum bang nili tum phantanang chingwai lo lasi nili pu Lahore Sing terang la pen nili pai basapi tisopi la somen pen si kapathu pon asila bangso kapathu pon bangge nilitum dat pule kapathu ki pipon la pu kali derlo dak jesmet tirki mayut organization dum pen kamatha pon a joinesi nilipu nilipayamen pen nilitum kapathu pon la sonsit cherabrin mse kapathu pon Kithu kanem uila pen kiterason kewar thap along penta kesuk long ithek Sonsi pini phai koni ni phai ingkoi arni analo apor malom pen foloni constituency angkang arlo foloni youth development committee puatum cepatir pipon pen foloni angkang ahithi kolat dopik ajok keter kewar kirikcho dokok teti bangso ajok pen akejoy pen keter ahormu kepawar webji adib dasbin mate buna khangra ron pon lapen bangso dasbin alongsi keterason an kewar ponji aphanta pacheni pon lapen lason si Center Tarabasa Sitame Keron Pon Jephan Chisik Pon Loputa Foloni Youth Development Committee Amaipu Ron Tutok Pipen Pacheni Pon Foloni Pen Mezeng Hansi Lapen Langhin Pen Rahul Teron Report Karbi Daily News Koi ci koi bok ke men chu men tuai ci bolong le mati ke non ba ni litum dak war long lo war long is pong ke aso domisian phe
Mana tu baru bang he. Adu hai pini me po he so cak cak ko ya lo. Ila dampa pini ni tal. Bang le ke ba pini ko ka he. Ke la hai adu hai po he so cak cak. Korkanthi constituency ke parlo tekelangjun malongari jengrong pierong pachua klam along KSA tekelangjun branch lapen malongari sub branch atum pen cepatir piponsi ke chengsi KSA football tournament angdung kiti ki pathupon bangso ke pathu ki bipon lake sport anat ningkehang awe kimi atum aphan ningkirung pon lapen araki hormu kirim pen kachingrai thek jia fansi bangso ke pathu ke padopon labangso angdung kiti along aluhi sarpo aman pen KSA Central Committee along VP Mirjeng Kro KSA Central Committee along Bangphu Barnabas Killing B8 College along VP Jising Ronghang KSYC Hawar Kihat Regional Council along General Secretary Edition Togbi Tekelangjun Lems along Secretary Sorkari Gambora Pencheng Lok KSA Tekelangjun Head Branch Amai Pulapen Klembangatum Chetong Don Bangso ke Pathu KSA Malong Arif Atum Kechengsi Half Ahut Gol ke thom thapon lapen apor ke jut apor ahut an atur kimi football club atum gol isi citu uncot ajok KSA malongari atum si ke thom pen isi citu agol pen cepai pon lapen labangso tournament ke pathu along kang saidun mate referee atum laki Bisnu Terang AFA Sarkang Teron Kasa Rahul Togbi Agustin Rongpi Moheswar Rongpi atum si bangso tournament along Keceng pen angdung kitian mesen ingsam jin pen ingsaidon dong mukak pen munduran be report Kabedale News sports culture ba karbe long penahan gap do person se lo aprang prang ke eltum sports on hina atlet pipi apan ile tum karbe long pen karbe tum player penahan angsong ke lidun dolo India ada dapat tame represent dun dolo sami non mang labang abide da son se lo India det phanachot kali akathe ke club long sami lidun tekhe da sonsi namal tasi lahai tournament ki bi ke la ke isi platform ki pi el toma da local players atumhan alang li tumhan pachin thuri phan lapen la sports culture ke wan ji phan chot kali okpran ke mi nai ko sonsi la sports culture development el tom okpran ke mi makhala bang so ta isi id por sonsi non don mas council chairman khai sarali so lang sini tum han kai nong emati winner prize bang sponsor pon si chengsi lang lipan ni churu pon tung la 22nd ni churu pon tung ke litum ching honai atikar bilu charlie song long mai phu thai sar thangsing timung alang lisi winners runner pen chenglok kadogowi award trophy bang alang lis pen sponsor pon lo pasidang lipan ni on behalf of Public Student Association to Kelanjun Hill Branch and Lipan Suri ke Churu Pajir Pontung no eli koi tum han anstame pente social workers man anstame bang so akhila long hina mo busameli tum han kicheng bin kijut an nang charat mun thega pon la pente tu thulang Churu Pontung Korantia Warlong Cooperative Society including Kelanjun Cooperative and Palongkam Cooperative Society alang litum han Churu Pontung alang litum akhila long mati litum games long alang litum Kapuson misen miat along pecerap thek pot alang thmas mi suri ke churu pon pajur tung lo athima non ongdung somara tum ke Charlie kena hok thedung se thek damlong hala hai thek damlong pen le tum isi anti drugs awareness polote lai si football la awareness eson sini tum matha pon si bangso game bang ni tum conduct pon lo